Amazon ormanları sadece dünyanın en büyük yağmur ormanı değil, aynı zamanda kendi yağmurunu yaratma gücüne sahip. Amazon'daki ağaçlar, köklerinden buharlaşan suyu atmosfere salarak bulutların oluşmasını sağlar. Bu bulutlar birikerek yağmura dönüşür. Ancak bu işlem sadece ormanda kalmaz. Ormandan yayılan bu nem, çevresindeki bölgeleri de etkiler. Hatta bu süreç, dünyanın hava döngüsünü etkileyen bir mekanizma oluşturur. Doğanın bu mucizevi döngüsü, ekosistemin dengesini sağlar.